Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua subscriber saya dimanapun Anda berada? Semoga dalam keadaan sehat semua ya. Dan untuk yang pertama kali datang di channel ini, selamat datang, selamat bergabung di channel kesehatan ini. Namun sebelumnya jangan lupa ya teman-teman, subscribe channel ini, tekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video terbaru di channel ini tentunya, dan teman-teman menjadi orang yang pertama tahu ada video terbaru di channel ini. Oke, terima kasih teman-teman sudah subscribe. Nah, kali ini saya akan berbagi informasi bagaimana cara mengobati batuk dengan pijatan refleksi. Nah, sakit batuk kalau dibiarkan saja ya teman-teman akan mengganggu aktivitas kita sehari-hari. Nah, sakit di tenggorokan biasanya tidak enak ya saat kita terserang batuk. Nah, namun ternyata selain diobati dengan obat, batuk bisa diredakan dengan menggunakan pijatan refleksi. Bagaimana caranya? Nah, seperti ini ya teman-teman. Nah, kita pijat bagian sini. Nah, antara telunjuk dan jari tengah ini ya, telunjuk ya benar, dan jari tengah di sini ya teman-teman. Nah, kita pijat seperti ini. Nah, jika kurang licin bisa menambahkan lotion ataupun minyak urut ya teman-teman, seperti ini. Nah, lakukan ini sekitar 5-10 menit. Nah, pijat sekuat tenaga ya teman-teman, sebelah sini. Nah, kemudian berikutnya adalah di jari manis ya, jari manis ini ya teman-teman. Nah, kita tekan sekuat tenaga di ujung sini ya teman-teman, seperti ini, kelihatan ya. Nah, seperti ini. Nah, lakukan juga kurang lebih 5-10 menit, sama ya, sesuaikan saja dengan kebutuhan teman-teman. Jika sudah merasa baikan ya bisa dihentikan, namun bisa dilanjut juga. Nah, baiklah yang terakhir. Nah, ini 1, 2, ada 3 teman-teman. Yang terakhir adalah di siku sini ya teman-teman. Ya kira-kira, nah di sinilah. Nah, kemudian kita pencet seperti ini. Nah, kita urut kecil seperti ini. Kita tekan sekuat tenaga kita. Nah, lakukan ini juga kira-kira 5 menit ya. Dan coba saja teman-teman, buktikan kalau tidak percaya bahwa ini benar-benar ampuh untuk mengurangi batuk yang kita alami. Oke, mungkin cukup ya teman-teman. Maaf apabila ada kesalahan kata-kata. Dan jangan lupa share video ini, like video ini, dan subscribe juga channel ini agar tidak ketinggalan video terbaru di channel ini. Mari kita bangun channel ini bersama-sama. Terima kasih teman-teman. Salam sehat, salam herbal.